Mwaramutse nagomba gutera akamo imbonerakure ariko reka ndagacishe kuri no story kuri no real story aba ariho mpera hanyuma ncingira impanuro mpereza imbonerakure waneve banje ivuga ngo iyi message narose ngo ngomba nguhe inkuru itwengeje kandi uyisangize abandi ndabikora. Umunsi umwe nari mvuye Uganda hama duhejeje kugongesha passport Ikobero hari ukuntu imodoka isohoka ibasanga inyuma no kuvuga OBR ihejeje ivyayo hama imbonerakure zica ziza gusubira gusaka jewe nari hagaze ko ntindabe umunyagihugu nkanje ansaba passport canke ngo asake isakoshi yanje bagumye bandengana kabisa ntibambajije bo ikintu nagomba guhanura leta y'u Burundi abadede ibi bintu byo gufata abasivile mukabaha akazi k'igipolisi k'igisirikare bizobagarukako ilfo ko mushiramo ordre mukeneye abapolisi mukeneye abasirikare barenze ni mugende mugire recrutement nta limite ihari y'abapolisi mugomba kwinjiza sika mugomba kwinjiza ni mubahe baje babasirikare bahabwe formation bahabwe responsabilité bahabwe accountabilité mugabo mureke gufata muhitana abantu b'abanyagihugu babimhandagira bitamo ngo ni mwe kugira check ups ivyo nakajagari niko katumye kwanza narumviza yuko navya Imana canke leta ya Habyarimana icayitembeje nuko harimo akajagari kenshi intera hamwe zitari formation nimwe zigatangura no kuba in the way y'abapolisi in the way y'abasirikare ugasanga bamariko baragira akajagari. Please mugera ukuntu mu organiza imbonerakure zigume mu kazi kazo novuga nta kazi zifise hanyuma polisi inzego z'umutekano zikore akazi kazo zitafise imbonerakure zibaciramo. Please tukomeze gusoma aravuga ati icanwengeje rero nagiye kuryama muri hoteli nsanga yambonerakure yagara na Motorora irara ku ntebe. Urumva nibaza ko ari imbonerakure ibiva muri commune ya kure canke ku muri tegeri ya hantu hari poste canke ku muri shima kura muri police ko hari aircon ntiwombaza mugabo ntashobora kurara muri hoteli ntashobora kwa affordinga kuri amafaranga muri hoteli ntibahembwe batunzwe nayo bivye aho hantu nko kwaca kurara mu ntebe. Bo umenga beratwengeje mugabo imagine ubuzima bwawe ari kugenda kuri boda ukirigura zugo y'abantu ugatega ko ushobora kubiba hanyuma akaba ari yagutunga. Imagine abwo ubuzima bwawe abandi bajene ikibaje nuko abone ko tudatembera ntumenye n'abandi bajene babayeho rimwe na mende ko nabereka ibyantu bari barakora hanze so kugira ngo ndabirate ko sugira ikintu kyo murabe look what ni murabe ivyo mushaka kuronka mu gihe mu musereta nziza ndakomeza nukuvuga naravyutse mate ngo noge nsanga dushe nta mazi zifise ngenda aho bakirira ingenzi ije gufata chambre umva encore mu hoteli iri kuri frontière igomba iri kuri busy nta mazi hari boncho sikibazo imbonera kure encore cyo ni kibazo ca leta en general idatanga infrastructure ihagije hanyuma uvuga ngo nta ngenzi za mu Burundi biki ngo abantu basivye igihugu umuntu aje akabura amazi mu gatondo y'ikuyoga ntazosubira kuza yari mu touriste. Ndakomeza ndahamagara ndabura numwe ariko mbona umuntu aryamye ku ntebe encore une fois ibintu bya hospitalite office hoteli n'ikintu kiba 24/7 umuntu yagomba kuza kuri reception agasanga umuntu 24/7 isa yose haza ko hari umuntu kuri reception Abarundi mwe muzomya gukora business yari en fait Burundi it's not a country man it's not even a country yo bisi no mu Burundi uvyutse mu hoteli wabuze amazi yo gufata douche there's no one around. Ndakomeza gusoma umuntu aryame acambona umuntu aryame mu ntebe ariko aragona hari 7h du matin nca ndamuvyura kuraba nsanga ni imwe yagara na Motorora avuga ngo ugurura isakoshi. Voilà donc baba ari kuri frontière na za Motorora ugura isakoshi uyugura nkande uri kuri umusivile usanzwe ufise baje iyihe ukoze kosa bori bazande mwabadede mujewe nubwo dusema kuvuga ngo iki gihugu ni cyakajagari katagira uko kangana there is no way umuntu w'umusivile ashobora kugenda kuguza kuri frontière s'il vous plaît amasakoshi ça c'est trop ridicule
kuri frontier n'ahantu haba ari high security hashobora kuza hinjiye amabombe uburozi biki hagomba kuba equipement iri qualifié izo scanner zigapima hanyuma mbona ko zikigwa kure je mu mugumba na kurasa umuntu avuze ngo nzogishika muze kumbona ko nzogira video ndende imbona kure n'umugwi utagomba kubaho mu Burundi okay n'umugwi asa forme actuelle milice pro police pro everything ntabwo bagomba kuba hari okay bo urumva ko yuguruza amasakoshe ku mutima nti namba wa mu chefu ntagira aho arara anko urumva ko ntabagira aho barara nico ndashaka kuvuga donc mpambo narakuremwe mu bindi bihugu mu bihugu bizima uhere nahe wanyu wahera nahe Kenya mugabo utangwe kuduga hejuru ya Kenya usanga abajene bafise ikintu bakora no kuvuga kuva ku mwaka umwe gushika ku myaka 18 baba bari kwishure forcément bo mu bihugu byinshi kumba 15 utakuheza primaire ugaza secondaire biba bivuga ngo abantu bize abantu batize ivyo ntivyo agomba kuba bikiro muri iki kinjana kihari ntawe agomba kuba atize tuvuze bize n'abatize tuvuga kuvuga umuntu heje secondaire agajeje kumbura no mu bindi bintu n'umuntu yaceje ku university ntabwo uri kuvuga umuntu atazi gusoma no kwandika ivyo ntivyo agomba kuba muri iki kinjana uzobaho gute utazi gusoma no kwandika tibishoboka bo nakuvuga imyaka primaire abarayiheza obligatoirement hanyuma secondaire kumbure kugeza mu 10 na kangahe 11 benshi bagaca baja bamwe abadashimye gukomeza bagomba kuja ku university kumba kaja mu bintu vy'imyuga mugabo bagiye mu mwuga ntabagiye kwibarabara ntabagiye kwirigara ntabagiye kura kaza dahemberwa akazi katakiri izina imbona kubona akazi katakiri izina hanyuma abagiye mu myuga niho baca biga byo vya electrique plombier maçonnerie ibindi vyinshi abantu bashaka kwiga batege ku university abandi kuja ku university anacho tuma narikoze terme imwe bakocha mu cyongereza ngo bavuga ngo ni NEET ni abbreviation bavuga ngo not in employment not in education not in training no kuvuga no umuntu atafisa akazi atari mu mashure kandi atari muri formation bo yavuze training na education difference training no kuvuga ko akora education no kuvuga uri muri education formelle primaire secondaire université chakumbure n'ayandi ma academy cyangwa ama vocationnaire hanyuma ha training nk'abajene nk'akarorero avuga ati je singena kuja ku university ngomba kuzomwa muri salon ngomba kuzo twari track ngomba kuzo aja muri yo training muri yo formation gukora ico kintu azagwana sisiba ko agiye muri academic system academic mugabo abajene bacatangura kuba nk'abajene novuga bari vulnerable umuntu atari muri yo mugwa ari vulnerable kuko expectinga ko buri mujene ubiye afite akazi utarakaronka ariko ariga bien sûr nko ari muri université baba bakiko bariga canke ari muri formation mugabo ahandi uri gukora iki utari muri ivyo bitatu uri gukora iki abo bantu cyaba problématique vulnérable ni busanga bakoze n'ivyaha nk'ibyo byaha byo kurasagurana n'ibikini bikobobo nakazoza bamana imbere yabo alors izo mbonera kure mwebwe novuga ko muri ko mwiha ikintu cyo kwibaramanza nimufise akazi nimufise education nimufise training nimwe ejo muzogira igihe musange muri ko murajyana entre vous kwa d'abord ningi pie ninga pizza nink'ubugari koresha ikirundi bambonera kurema pie pizza ko muri too much ninkufise irobe ry'ubugari okay hanyuma igero ry'ubugari mukaguma muri rundana iruhande muri benshi mugayirobe mutari kujije ibindi bihugu bikuza igorobe ekonomi ibindi bihugu iterizamuka komusa ufashe za China za Singapore za Korea za ubunu umva no nuze Burkina Faso nigezweho igorobe kumubari kuza komusa akamanyu ka buri muntu kagoma ari kandi cyaka gutera kaduga mu Burundi igero rero riguma rigabanuka mugabo imbonera kwe muguma mugwira nako mu Burundi tunavyara n'abana benshi cyane tuzogiye musaye muri imbonera kwe nyinshi cyane ntimushobora kuvuga kuri boda ntimushobora kuvuga kwibarabara ntimushobora kuronka gihugu muhohotera mucyo mutangura kujyana entre vous mugwanira territoire kujya ko muri Haiti wowe ja hariya no hajya nahi wacu hajya nahi wacu mutari kujyana entre vous ni muri education ntimushobora gusoma mumenye ba solving a conflict pacificoma mukiri batoye migisha kugwana intambara tuzohangana ruvyironza ikikwazo ibintu vy'imigani yaboze hanyuma muce musanga muri mukajagari nkagaja tubona muri Haiti amfete kaya niho kavuye neza ko hagiye haba periode generation z'abantu bari useless bimburakimazi bize kujyana gusa hanyuma hagera igihe badashobora no kuba gouverner udashobora kubatwara ikindi abandi bantu kera Burundi bikunaniye waragenda aho hakujya ukarondera akazi
mugabo kandi uri umuntu w'amacakubiri umuntu w'inzigo d'abord bizokugora kuronka inshuti mu bagenzi hirya no hino ensuite uri umuntu utize ntuzi gusoma ntuzi kwandika n'ubuzi n'ama opportunité azoba ari limite mu gihugu uzobwiyemwo donc no kuvuga ubuzima bwawe for life urikora buruninga kandi twewe tubahanura mu twitabansi iyo uzokoze imyaka 40 je te promets je nsizoba nkihari uzorabenya umuti hari umuhizi w'amabinga n'ibizuru yahora asemerera yitwa semerera nyene nitumumvirize tukaguma twumviriza neva twumviriza reveria twumviriza ndagugarika twumviriza ndabirabe mugabo ntitwamenya yuko neva umwana wiwe ariko acuruza inzahabu n'ubundi bugoro muri mu Barabu ntitwamenya ko revera umwana wiwe ariko yiga ibintu muri Turiki kugira ngo azoze bamuhe igiti mu mugambo ntitwamenya ko ndabirabe ariko aracuruza ubutare bwose bwo muri Muyinga canke Kayanza ubu tutakironka nibwo tugurisha ntitwamenya ko umukobwa neva ariko yiga university kumwe cyane Washington DC ntitwamenya mugandi ko ndababwira uzomvuga ko utabimenya mugabo no kutashaka kuvyumva musange muri demini utafise aho ni best case scenario yo ni scenario meilleur scenario aho uburundi dufate nta ntambara ibaye nta muntu akurikanye kuri byo muri kumurakora mugabo mwisange muri ahantu mukenye urabona ko neva bagira ati abantu b'imyaka 50 ntaco bakimaze usanga kariko karavuga ngo mpugwagwa none wowe iyo myaka 50 wibaza ko uzoba kuyiha amafaranga niba utakorakora utarayikorera niba utari kuriga waza ko mu myaka 50 utazori kurasaba ugwagwa evidama hajya ariko avuga mwebwe a 50 nimuzo muko bazogwagwa mugande kukubwira uzokwicuza utagishobora gusubira inyuma hagera igihe nkubasho kuja kwiga umwuga mugamaze kwiga imyaka 50 amavi batangwe kwanka umugongo utagwe kwanka no kwiga umwuga ntiba bigishoboka nubwo wona wiga hawosigeje imisi mike yo gukora ngo ugira usaze usinzi kuza washoye no kuronka umugore kuko nta mugore azorongora umuhungu atagira akazi muri bigiye birakomeye igihe abakobwa arako baciye ubwenge bajya Saudi Arabia bajya gukora bari kuri YouTube kuri Facebook guca amafaranga ntuzomwegera udafisa akanoto tubatse inzu none uzokubaka inzu mu gisagara gute mbese kurabaza nk'ibujumbura amafaranga parcelle igeze ko hanyuma nubwo kumva utazi matematike ufate ka calculatrice kumbura kabaza umugenzi urabuti aya mafaranga agura parcelle je ndaguhaye devoir à domicile homework umwimenyerezo sindi ngene mufita mu kirundi okay ufate calculatrice kiriya kintu bakoresha imashini yo guharura okay urabe uti mbega ntuze ibujumba parcelle nangahe ucuraje amafaranga utoza abanyagihugu wiba kugira ngo nzogure parcelle nzoba nivye imyaka ingahe kugira ngo ngure parcelle nzoba maze gukohotera abanyagihugu bangahe niba ari umwuga watoranije canke dufate yuko ushoye kwiga ukaba umwarimu kugira ngo ngure parcelle ndi umwarimu nzoba nabitse imyaka ingahe uzosanga ari uko uzo wakoze nk'imyaka 500 years. Good luck with that.